Ia nambegipa cholko aro somoiko on·enggipa Isolko mitele, anga nisoenggipa sakantina namaskaniko on·chenga. Na·simang angni mesokatenggipa screenshot-o nisona gita man·gen, aro ua comment-na reply ka·chakani kan·dikbegipa video-san ong·a. Aro uana aganchakaniko anga Sastroni bakko mesokatna nangnikenga. Parape·a odhai 13 pod 8-ko badale poraisochina. Uano dake seaniko an·ching nikna man·gen. Parape·a odhai 13 pod 8-ko anga poraiatna. Aro a·a ong·chengan taltal, so·otgimin mes bi·sani janggini ki·tapo bimung seagrigipa a·ao pilak donggiparang uko olakkigen. Da·o nang·ni comment ka·ani ian ong·a. Toromirangko rimdoani ja·mano 666-ko sanasa patskagnok inemba sing·enga. Da iana aganchakaniko an·ching ia Sastroni bakko poraigenchimode nikna gita man·gen. A·a ong·chengan taltal, mes bi·sani janggini ki·tapo bimung seagrigiparang uko olakkigen inemba aganenga. Da·o iano 666-ko nigenchimode Unholy Trinity ineba agana gita man·a. Aro ian Satanni ong·aniko ba Satanni gunrangko miksonga. Beben Isol jekai ong·a uandaken Satanba kam ka·achim. Indiba uara ga·akgimin sa·gre ong·a. Isol jedake ong·achim uandaken an·tangko ua ong·atna gita tikela kam ka·a. Ua uni bilko exercise ka·a. Indiba uarang chu·sokgipa ong·ja. Maina uara ga·akgimin sa·gresa ong·a inemba an·ching Sastroo ma·sina gita man·gen. Da iano jemangan mes bi·sani janggini ki·tapo bimung seagrigiparang uko olakkigen inemba aganenga. Indide sako olakkigen, ia Antichrist-ko olakkigen, ba Antichrist-ni bimangko dakgimin bimangko olakkigiparangara mes bi·sani janggini ki·tapo bimung seagrigiparangsa ong·ana. Da·o ia 666 ba 666-ko bebe ra·giparangna tarisoa ong·ja. Indiba Satan an·tangko olakkigiparangna tariaha. Aro uamang uko olakkigen, uko ra·chakgen. Da·o nang·ni sing·anina ian aganchakaniko an·ching nikgen. Toromirangko rimdoani ja·manora 666-ko sanasa patskagnok inemba na·ade sing·enga. Da·o iade toromirangna tarigimin ong·ja, aro ian matburingni chin aro matburingko olakkigiparang uamangna tarigiminan ong·a. Uni gimin ia aganchakanina kan·dikgipa Isolni kattarangchiko niate anga chanchirimaniko on·atna kusi ong·a. Beben ia Satanni ong·anira skangonin ga·akgimin sa·gre ong·a, aro uni chu·sokanira Antichrist-o ong·gen. Jedake Isol an·tangni Depante Kristo Jisu pilak chu·sokaniko jokataniko manden on·aha, apsan daken Satan uni Trinity ong·anio ba unholy ong·anio jean matburing Antichrist uan Satanni chu·sokani ong·gen. Indiba iano Isolni namgipa kattao an·chingna parape·aniko on·a, aro ua bebe ra·giparangna daksogimin ong·ja, indiba Satan an·tangni manderangna, aro uamangsa jemangan mes bi·sani janggini ki·tapo bimung seagrigiparang ong·achim, uamangsa uko olakkina sigipa, aro ua matburingni chinko ra·chakna sigiparang ong·a. Uni gimin nang·ni sing·anio toromirangko rimdoahaode sakosa patskagnok inemba sing·enga. Ian matburingko olakkigiparang aro uamangna ong·a inemba an·ching ia Sastroni bako mesokaniko nikna gita man·gen. Uni gimin nisoenggipa sakantina Isolni patidapani ong·skachina.